Mauliate, mauliate tadokkon hata di Debata. Ia di na uli di na denggan di taon parasian on. Ia di hita ibasa. Jala marlas ni roha. Ima na manjalo pasupasu parhitean di negeri nami di Debata. Marhitehite naposo. Nunga dapot tu hamuna. Songon didok ni umpama. Di dolok ni Tangga Batu baen na parsobaran. Di Tao Toba ni aruan ma tong parpukul ni porapora. Nunga dapot tong na dijalo hamuna. Jumpang nami di ulaonmuna. Ahu na dua nunga dipasahat Tuhan. Emma tutu. Asa sada ma hamu na tolong. Jumpang muat pamangan lomak. Sada hamu tu dongan, jumpang muat pamangan lomak. Tumana ma hamu na di tangan dohot pikiranmu, dipasupasu Debata ma hamu na botak pamangan. Emma tutu. Asa pinangkitko ma ni hamu, di jolo ruma parsaktian, asa dia pe hamu na tujuan ni ayo. Disi ma dipasupasu Tuhanta hamu na botak parsaulian. Emma tutu. Asa tubu ma inaratan sitoru, di tano ni sipaintuan. Antong ma hamu tubuan anak tubuan boru, donganmu ma i antong saur matua. Emma tutu. Asa rebek antong. Pasahathon silua nami sian huria i tu hamuna. Gabe, amang, gabe. Sai anggiat ma di naung dijalo hamu angka pasupasu sian naposo ni Tuhan i marhitehite naposona i di huria i. I ma ingot hamu ate. Nga tung godang angka poda dohot angka sipaingot tu hamuna asa anggiat ulahononmuna i di na mambuka rumah tangga na baru hamu. Songon sian hami sian hurianta HKBP Aruan, dohot nai ma songon hata ni natuatua. Manggorni ma di balanga, mardisir mandosor. Tubu ma di hamu anak dohot boru, jadi insinyur ma i dohot profesor. Emma tutu. Parbosi buluan mancampal ma i di balian. Manumpahi ma Amanta Debata di hamuna tiur-tiur nang angka pansarian. Emma tutu. Siska dohot si Lubis. Nuaeng mulai sadari on tong bapatua be dohononmu tu ahu ate. Marhite on molo bapatua ma berarti parumaen tu imana. Jadi unang be, tulang ahu, ingkon tulangmu ahu. Hami haruan ate. Jadi pos rohanami mangida ho bere. Asa sisada tu dolok sada tu ruhut hamu di na laho mamungka parrumatanggaon na imbaru mulai sadari on. Molo berengkon do. Situhoron do hata sian on da. Alai songon i do nangkin ro tu jabu ni laengku na reha i. Sai sip ho torus, anggo ndang mangkatai ho, ndang mangkatai ho. Jadi pauba i, nga marrumah tangga ho. Marsiatar ma ho tu joloan ni ari on berengku Lubis. Asa boi ho gabe ama sitiruon di keluarga di Lubis, lagi na sian Tobing. Baik di keluarga Tampubolon dohot haruan ate. Pos rohanami tu berengku. Jadi dohonon ma tutu songon hata ni natuatua mandok. Bintang na rumiris tompu na sumorop di dolok ni Purbatua. Maranak pe hamu riris marboru tong torop donganmu saur matua. Asa parenggo inna mardingdingkon dolok tau Toba pangalapan ni porapora. Dipasorangkon Debata ma di berengku di hamu na dua. Anak na burju dohot boru tong na marroha. Na burju na ulaon sisungkunon tong di parsingkola. Asa bintang na rumiris tompu na sumorop di dolok ni Purbatua. Maranak pe hamu riris marboru tong torop donganmu saur matua. Asa sahat solu sahat tu bontean. Pasahatonnami ma ulos on sian tulangmuna haruan. Sahat ma tu panggabean, sahat tu parhorasan. Amang parmusik hami. rumah tanggamuna, sai sehat ma, diramoti Tuhan ma. Selaku parmusik nami. Dua holong gabe sada. Tangkas pe kau. Dua holong nunga sada. Holong ni na holong i. Dua roha nunga domu. Dipadomu Tuhan i. Ya, begini, itu. Dongan Merkel, dongan Susan. Unang be hita marsirang. Saleleng di tano on. marga Sitiruon, di tonga-tonga ni keluarga, tarlumobi di tonga-tonga ni Tuhan. Jadi adong naeng hupasahat sian hita na bersaudara. Sada ma baoa tubu ni damang, tolu ma boru, i ma na gabehon boru sian hami. Adong saotik dipatupa hami di hari bahagiamu on, nang pe ndang dison ito, eda dohot Kak Juli, au ma na gabe perwakilan. Las ma roham ate, Kak. Pasang lah, pasang. Pasang, pasang. Unang lupa no SIM dah. Toe ma, toe ma. Ala holan kalakuan ni aduh ini memang berbeda jemu. Biasa dia. Ya, oke. Jadi, bola ku keluarga Pasaribu. Abangmu do manang na bapatuam? Ho ma na mamboto ate. Jadi, ni on apala tangkas maengku. 90 hian do hallekna, hape si Lubis do na dapotan. Laho si Pasaribu, tinggal si Pasaribu, laho si dapot si Lubis. Las roha, mauliate. Alani i pangidoanku tu hamu, ingot hamu ma songon na nidok ni pandita nangkiningan i. Opat holong i, agape, filia, sterbi, baru sada nari eros, holong. Antong dohononmu, dohononnami ma, songon pandokkon ni halak Tiongkok. Halak Tiongkok do na mandokkon da. Laut Cina, Laut Tiongkok. Kalau sudah cinta, pertahankan sampai bengkok. Emma tutu. Holongmuna songon ari, songon na nidokkon ni angka natuatua nangkiningan i, tung mansai tabo begeonku, las rohangku. Partahankon hamu ma i. Ubun-ubun sampingan dua, tanam melati di rumah-rumah. Kalau Tuhan mengizinkan, satu kubur kalian berdua. Emma tutu. Na patoluhon, sian hami adong do sesuai dohot permintaanmu, di tolu pe namborum do. Jadi molo tung songon on pe dalannami, dalan ni holongnami tu ho, parumaen na burju, dohot di ho anakku na burju. Pangidoannami tu joloan ni ari on, satahi saoloan ma hamu tu joloan ni ari on, asa dapot na sininta ni rohamuna tu joloan, mardangka ma tu sambirang, marurat tu toru, asa dapot songon sidokkon ni situatua, sai tubu laklak tubu singkoru di dolok ni Purbatua, tubuan anak tubuan boru ma ho amparanku, donganmuna ma i saur matua. Emma tutu. Antong, molo songon ari hubereng ari Sabtu. Molo adong dope, asa hututup. I ma? Oh, ingat holan sada do inna. Sian Sibandang dohot amangboru. I ma Ompu Permata dohot Ompu Heino. Songon hami ro do hera mamboan ulos. Asa bersatu hamu, i do tujuan ni ulos on. Umpamana sada ma rohamuna, manang tu dia hamu mangalangka, sada rohamu. Jadi dison hubereng ho anggi, mansai burju do ho. Diboto ho do. Pasu hamu jo tingki asa hudok hata on. Jadi dison ro do hami mamboan ulos. Jadi adong dison diboan borungku kado, alana diingot do budim. I do dalanna ro imana. Jadi mauliate ma. Jadi tung songon i pe annon na boi tarbaen hami, las ma rohamu. Mauliate ma. Emma tutu. Adongan. Dison ro hami keluarga Simbolon, ama ni hita sian Samosir. Dison ro do hami sude patuduhon las ni rohanami mamereng hamuna na dua. Jadi pangidoannami tu Tuhan, sai anggiat ma parrumatanggaonmuna gabe siboan las ni roha di keluarga Lubis dohot di keluarga Sianturi. I ma tangiangnami tu Amanta Debata, asa las rohanami, ingkon dos do rohamuna. Ndang gabe arta na laho gabe patohan mambaen denggan rumah tangga manang berbahagia. I salah satu pendukung do i. Na paling utama ingkon dos rohamuna, marsiajuan hamu asa jumpa angka tangiang ni situan na torop hot amponmuna i martonga ni jabu, sahat hamu sahat tu na saur matua. Yang ingku, ni ma ingku. Pos rohanami, ingkon na las do roha ni natuatuanta on baenonmuna da. I ma pangidoannami di anakku dohot di anggingku. Boha hamu na adong dohononmu? Jadi dison adong do tong titipan ni kakakmu na matua. Dainang, inong, ompu tohonan. Jadi dos manang na songon dia na huboan hami dohot angka na binoan ni non edamu dohot anggimu on, ba las ma rohamu dohot di baom. Baom, marbaom ma on nuaeng ala simalau. Jadi molo tung songon i pe hatanami, las ma rohamuna, asa boi hupaganjang on, ro ho tu Samosir, rohamu na dua, songon na berbulan madu. Isi ma hupaganjang hami hatanami tu hamuna da. Musikna Hujan di Malam Minggu. Mauliate ma di hamu pamoruon. Dipaima ate, ama dipaima dope. Jadi asa napuran tatao ma rangging masiranggongan, tung pe badaonmuna dohot angginami padao-dao, tongtong ma tondinta i masigomgoman. Ima tutu rajanami. Hupasahat hami annon ulos na ganjang sitorop rambu on. Asa ganjang ma barita gabe, ganjang barita horas begeonnami ulaonmuna, jala torop maribur ma angka pinomparmuna tu joloan on. Asa giring-giring ma gosta-gosta. Hatop hamu mangiring-iring, huhut marompa-ompa. Hupasahat hami annon ulos na ganjang on, sahat ma i Tanjung Malum panggabean, angkup ni nang parhorasan. Jadi pasahat hami ma tutu rajanami. Borunami. Na marrumah tangga baru hamuna, ima di basa sadari on, adong hata ni tuatuanta mandokkon, sai jumolo ma lului hamu harajaon banua ginjang dohot hatigoranna. Amin. Anonna ma tu hamu angka ondeng. Ondeng on ma sude dison, sipanganon, parhabiton, angka na por di parngoluon on. Tung tabolo nian ate, molo di parjolo luluan harajaon banua ginjang, jala sude, i do tulang. Jala sude pengantin baru mendambakan kebahagiaan rumah tangga. Sude do i. Hamu pe ra songon i do cita-citamuna. Alai di dia do dapot kebahagiaan rumah tangga i? Molo godang hepeng niba, godang mas niba, markaping-kaping, nga bahagia, ndang i kepastian. Alai anggo hata ni Debata mandokkon, berbahagialah orang yang haus dan lapar oleh karena kebenaran, karena mereka akan dipuaskan oleh Allah. Amin. Dan berbahagialah orang yang membawa damai, karena mereka disebut anak-anak Allah. Amin. Berbahagialah orang yang mendengar firman Tuhan serta melaksanakannya. Jangan cuma mendengar, cuma ikut melaksanakan. I do kebahagiaan i. Jadi dison dipasahat hamu musik parende dalam pangogo suaranta mangido tu Amanta Debata. Jadi mauliate tulang, sebelum rajanami ompung. Mauliate ma tapasahat tu Amanta na martua Debata. Di siala pasupasuna boi hita marlas ni roha di apala tingki on, di na mulai mambuhai manongai sahat laho tu paujungkon di apala tingki on. Di hamuna Parjolo ma tu ibotongku. Di ho ito, mansai bangga do hami, hami ibotom. Las situtu rohanami, alani balga ni perjuanganmu laho pagodang-godang berenami on sahat tu apala sadari on di bagasan las ni roha, boi manjalo pamasumasuon marhite naposona di bagas joro ni Tuhanta i. Alani i ito, sai lean Tuhanta ma di ho hahipason, dilehon Tuhanta ma di ho ganjang ni umur, ditambai angka panjambalan na lomak. Asa lam margogo ito boi mamereng angka pinompar ni ibotongku tu ari angka na mangihut. Asa songon na nidok ni natuatua ma dohononku, eme sitambatua ma panunggoman siborok. Amanta Debata do na martua, horas ma ibotongku dohot laengku di parorot. Emma tutu rajanami. Sahat-sahat ni solu ma, sahat ma tu bontean. Nunga sahat ulaon sadari on, i ma ulaon pamasumasuon ni bere dohot borunami. Sai anggiat ma hita sahat panggabean, sahat tu parhorasan. Emma tutu tulang. Suang songon i ma nang tu berenami dohot tu borunami. Songon sipaingot sian hami tulangmu. Mulai na metmet pe nunga godang poda manang nasehat na hupasahat hami tu ho bere. Ditangihon ho do podanami, ditangihon Tuhanta do pangidoanta i dohot elek-elekta i. Alani i pangidoannami ma sai gomos tu berenami. Na paling utama, hormatilah orang tuamu. Asa dilean Debata di ho ganjang ni umur. Molo dung dihormati ho natorasmu, apapun yang kau inginkan, apapun yang kau cita-citakan akan pasti Tuhan kabulkan. Amin. Tapi sekali kau ingkar terhadap orang tua, tidak kau hargai orang tuamu, tidak hargai keluargamu, tidak kau hargai tetanggamu, ya, tidak mungkin rezeki dan berkah akan mengalir kepadamu. Songon nidok ni natuatua ma dohononnami bere. Andora tintin do ma inna patogu-togu lombu. Patogu-togu lombu. Andora hadungka ma patogu-togu horbo. Sai nang sai pengpeng saur matua ma hamuna pairing-iring pahompu. Sampe sahat tu na marnini, sahat tu na. Emma tutu rajanami. Sahat ma solu, sahat tu panggabean. Sai sahat ma hamu tu parhorasan. Sahat ma hamu tu panggabean. Emma tutu. Mauliate ma parjolo tapasahat tu Tuhanta na mardenggan basa i, di siala asi dohot holong ni rohana. Jadi jumolo ahu mangido maaf tu angka abangku molo tung pe hujalo migon ate. Di partingkian on, tarlumobi ma tu ibotongku. Sadari on ito, nunga gok be las ni roham. Jala huida do i sian nangkiningan las ni roham i. Anggiat ma tutu ito, sian partingkian on sampe tu joloan ni ari on, dapot ma angka na sininta ni roham. Hipas ma pamatangmu nang laengku, asa anggiat tu joloan ni ari on lam tu dengganna angka pangoluanta na ito. Emma tutu rajanami. Jadi tu berengku si Samuel, Andri Febrianto Lubis, Andri Febrianto Samuel Lubis, lahir Senin 9 April 1997. Berengku na burju, mungkin saleleng on nga loja ho hupasingot, bere. Sian nangkaning berprinsip ahu, dison ma ra ho pasingotonku terakhir sebagai bere. Pangidoanku bere tu ho, aha naung huperjuangkon tu ho saleleng on, aha pangidoanmu hupatulus. Pangidoanku, ingkon boi ma ho tu joloan ni ari on jauh lebih bagus dari seperti yang kuharapkan. Ingkon dao denggan. Alana bere, hupaingot ma au tu ho sahali. Tanggung jawabmu itu besar. Sonari nga marhasohotan ho bere. Tamba ma tanggung jawabmu. Ndang holan tu dirim, ndang holan tu borunami. Dohot ma tu haha, omakmu, dohot tu bapakmu, dohot tu anggim sian. Rohangku, sian partingkian on tu joloan ni ari on, ingkon boi ho saling menopang dohot berengkon. Molo berengkon, on ma bere na umbahen jadi portibi on. Bere na umbahen jadi portibi on, on ma. Jadi bukan orang yang gampang, bukan hal yang gampang untuk menaklukkan hati bereku ini. Jadi ingkon marsianjuan do hamu da boru da. Dohot ho berengku. Unang be baen manjami songon tu manja ni tulangmon. Tu tulangmon. Asa i, ndang boi ho manja-manja tu au. Ndang boi. Jadi, tangiang nami do, tangiang nami sude tulangmu. Anggiat ma dapotmu angka jampalan na uli tu joloan ni ari on. Dapot angka na pinarsinta ni rohamuna. Hatop hamu dililiti andormuna, jala gabe keluarga na denggan hamu, gabe keluarga na boi tiruon ni anggim sisahalak i. I ma sipasingathu tu ho berengku nang di ho borungku. Songon i ma. Boru hasian, boru boru, molo ho ina, aha ma loloku songon tu boru, songon i ma keadaan na masa tu hagoluanmu di parjolo on. Sabar ma da inang, asa ma jolma i inang manaratu. Alai di Tuhan i do ho. Di roha ni Tuhan i do ho. Di parboru ni Tuhan i do ho. Mangulahon angka na tingkos i, mangulahon anakmu sijuahalak i. Jadi na hudok tu hamu na inang, hudok tu hamu na burju ma hamu inang, burju ma hamu inang tu Tuhan. Molo halak na sahat inang molo pukul, molo rohana, rohana. Tong molo tulus molo pukul. Situ pikiran, alai rohana. Pos ma rohangku di Tuhan i, na huboan hamu, nunga hubereng ho inang, halak na huboan. Songon i ma tu papakusiamun, asa boi ho sebagai tiruan, di anggim sian. Jadi songon na pas na roha. Sahat ni sian sahat na tu bontean. Nunga sahat na tu mardalan di bagasan dame holong na sian Tuhanta i. Sahat. Ima tutu, Ompung. Saonari, ia nokku mora sudah mangurusi anak, mangurusi boru. Ima tutu, Ompung na burju. Na burju. Tulang. Iyo. Adong saotik pangidoan nami tulang ate. Ba tulang, amang boru. Mauliate ma na mampusu ma di raja i. Na tongtong mamodai hami di angka pargellengonmu. Sai anggiat ma tutu raja nami martinangi marbinege Tuhanta pardenggan basa i di angka poda na uli, poda na pinasahat ni raja i, sai dijangkon tondi ma i dohot daging di saluhutna hami pinompar ni raja i. Raja nami, raja bolon. Hami marpangidoan sian keluarga Lubis. Molo tung adong raja nami na hurang singkop pambahenan nami manang angka pangkuling nami tu raja i, pos do roha nami na boi do raja i mangapul-apul. Raja nami di angka hahurangan i, pos roha nami, unang marnaloja raja i di na laho mamuda-mudai hami di angka gellengmu. Sai anggiat ma raja nami diantusi hami hata ni natua-tua na mandok, nidurung situma, angka dekdek ma antong pora-pora. Molo sanga antong martulang, dapot ma antong parsaulian, tarlumobi ma antong angka silas ni. Napogosi pe tutu raja nami, boi do tutu gabe mamora. Di ala las ni roha nami raja nami, raja bolon. Di haroro ni raja i di partingkian on, Dung sidung annon dipasahat raja i ulos ni raja i tu pahompu ni raja i. Jongjong ma hamu annon tulang, ro do hami songon palas roha ni raja i. Didok natuatua raja nami, ndang sundat pudun molo so jangkon jadi balian, ndang sundat tabu adat dohot uhum sibahenon nami, molo tung pe atik so sadia raja nami. Sambil ma tasomba. Amanta na martua Debata, ari na naeng ro. Asa dohonon ma dohonon ni hata ni natuatua. Asa balintang ma pagabe tumundalhon sitadoan. Arinta do tong gabe na marhulahula boru, tangkas do hita na marsipaolooloan. Amang partuanami, amang na malo. Gabe tulang, gabe tulang. Asa baen damang ma jo sitogu na hundul i. Jadi Jadi di jabu. Putar rusuk tolu hali, tulang. Putar rusuk tolu hali. Putar, putar. Dua hali, dua hali, dua hali. Oke. Na tongtong ma parbinabina, tulang. Horas. Horas. I ma tondi ni hamu bere nami dohot boru nami. Sai luju-luju ma anggo anakkonta. Lean minum na, tulang. Leleng ma pongki, bahul-bahul ma pansalongan. Leleng ma di ho borungku, sai luju-luju ma anggo panamu. Horas on. Horas. Horas. Di bagasan rohangki hasian, ndang adong asing di ho. Tung mansai bagas hutanom holongki, holan ho do rambu nasa i. Sada do na hupangido sian ho.